Iya. Tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi aku asai ba channel tu dua-dua iti nya cherita ke baru kedua laban cherita ke lama baru udah abis. Nyadi taja pa nya cherita ke baru aku ngarap ke kita teperindang meh ngena cherita ke baru ke dikenatai ka aku tu. Nyadi au ngambi kena mayuh agi masau peluang ke kena aku becerita aku ka berengkah enggau cerita kitai. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cerita Dundang ba tusun kelima. Tusun keempat pagi tadi cerita tu leka ke aku naka. Sida ke serumah nya laban ke bela ka berandau enggau Dundang lama Dundang tu udah ninggal ke menua tauka rumah sida nya. Nyadi tu nyu udah datai dia Dundang ngelu mai Dundang pansut ke ruai anang berandau ba dapur. Pia deh ko Sebau deh aya iya ke bilik sepiak iya. Nyadi nama deh Dundang penggau sida pansut ke ruai. Kenu ko. Nyadi empa pemayuh orang ke dia laban meda pendiau Dundang lebuh maya Dundang ke datai sekali tu. Nya meh sida iya meda kenu ko cherita. Tak tekenyit sida iya. Orang ke baru ngagai ruai Dundang kiya deh. Laban pendiau Dundang tu jauh ndai insul iya ari iya ke agi dia suba. Kebuah nya jauh insul Dundang nyau besai, Dundang nyau gemu, gamal nyau sigat. Nitihka gaya rangka pengering sigi bisi tang meh nya dipeda mata kasar beketo nadai sida iya nemu kering kena Dundang tang semina Meda rangkal iya nya meh iya ari sida serumah dia. Nya meh orang ke kurang lebih enggau iya Agan nya. Kira menyadi iya meh Agan nya neh laban apai seduai diri menyadi. Kenu ko nyadi Agan endang baka iya ke agi terubah begulai enggau Dundang suba sigi enggai jauh. Duduk dia lalu ngerimbai Dundang meh. Tudah Agan nya tadi. Nyadi orang bukai ke meda nyu ngapu magang orang. Kenu ko. Nyadi pia mega anak mit. Bisi anak mit rebak baru sida dia. Nyadi sida Jilan, sida Bansang, sida Akin kenu ko. Nadai nya kala meda tudah Dundang. Au Dundang ke agi dia suba empai ada orang tu. Nyadi diatu sida nya kira ke nyau udah nemu main sebelah tengah laman kenu ko. Tang sida tu rindu mega meda Dundang. Nya ukai tak semina orang ke udah ngelala iya aja rindu ke iya. Anak mit nya empai kala meda iya tang rindu ke iya. Nyadi semua utai ke dia orang ke dia ba iya ketuai nembiak. Rindu ke Dundang magang. Nyadi kenu ko indai Agan nya suba Unyan pan nadai meh ati baka iya ke agi mit suba kenu ko tang pelaba ke kitai enda patut enda ingat pengawa iya deh tang Dundang baka ke enda ibuh ke nya sekali tu. Deh meda Unyan nya ka merap gaga ke iya lebuh terubah ke betemu ba dapur nya. Enda iya deka lawang ke enda enda ibuh angka deh pelaba ke Dundang agi bisi ingat ku nya. Diatu pan iya enda entu ngerandau siko nya. Aku enda nemu nama kebuah nemu nya agi nyimpan pemedih ati Dundang tu nemu nya enda tang Dundang baka ke enda ibuh ke iya. Nya. Nyadi nadai meh nya tak baka nya aja orang bukai endang sigi enti bejaku endang sigi lalu disaut Dundang laban Dundang tu siku ari orang nembiak ke pandai enda bejaku lalu ka enda berandau enggau orang. Tang meh maya indai. Agan nya nanya iya, nunggal iya kada-kada nyaut kada enda iya. Kenu ko laba kena sigi bisi, iya ingat ke utai baka nya. Nyadi laban rumah Garan enda jauh ari sida iya, rita Dundang nya ke udah pulai lalu bisi datai ba rumah Garan. Apu pia amat udah pulai nama nya udah mati kenu ko suba deh udah derapuh nya. Pia deh ko sida iya. Enda amat udah bisi dia. Apu nyu besai amat nya diatu deh nyu bujang manah. Pia deh ko sida iya betusi ngagai rumah Garan. Eh Kita anang betundi mali munyi nya. Antu. Kumbai enda semak. Enda tau nyebut utai ngapa enti utai nadai. Anang nempa nempa ke utai. Pia deh ko orang rumah Garan. Nyadi kenu ko orang ke nusi cherita nya, bala sida mikau, sida dana laban sida nya bebakih enggau bala anak biak ke rumah Garan ne. Bala sida Achut, sida Kubai, sida Awat. Sida Achun. Kenu ko nya orang ke enggau sida ke bakih deh. Nyadi becherita enggau orang enggau bala nembiak nya. Nyadi nembiak nya lalu becherita ngagai apai indai sida ngagai orang ke tuai. Nya ke danu orang ke tuai kumbai bula. Enda. Kami enda nyebut tai ngapa enti orang ke rumah nya empu enda nusi pia deh ko. Nyadi aram kitai ngabas sikit enti kita enda pechaya. Pia deh ko bala nembiak. Endang baka nya meh. Orang ke tuai utai tusi nembiak kadang pechaya kadang enda kenu ko. Nyadi sehari nya amat bisi meh orang ke tuai iya ke ka enggau meda ka nemu pengamat enggau pemula ngenatai kediri ngagai rumah Bilong. Datai din becherita meh orang din amat nya empu bisi dia deh. Pia deh ko nyadi Dundang kenu ko cherita. Iya tu tadi nyau jarang pansut keruai enti nadai beguna tauka nadai orang ngangau. Semadi nyu tembu pengawa iya nya baru pansut keruai laban dundang tu idup kediri diau nengali ba bilik nya. Nyadi bepanduk ke asi iya bepanduk ke lauk iya ngintu utai nyadi nya kebuah iya jarang pansut. Nyadi udah tembu ngintu utai nya enti ka makai nyu makai udah nya baru pansut. Nyadi orang bukai enda laban bisi indai sida iya bisi menyadi sida iya bini sida iya ngintu utai da bilik. Nyadi bujang-bujang ke bukai kenu ko cherita endang sigi bisi da ruai. Tang taja pen dundang jarang ba ruai sida iya agan tu endang enda agi iya ba ruai sida iya empu. Pansut meh keruai ko laban ke berimbai ruai iya lalu duduk ba ruai dundang dia nganti dundang ke pansut nya. Kadang-kadang tama ke bilik kin meh iya berandau enggau dundang amat tak enggai jauh iya. Baka iya ke agi mit suba seduai engka mulai ke pengingat lebuh maya seduai ke begulai agi mit kenu ko. Nyadi pansut dundang tadi laban ninga orang ke ari rumah Garan bisi datai ka berandau enggau sida kia. Ka berandau enggau iya, pansut meh iya. Basa dundang enda chukup manah kenu ko. Iya pansut ra nyin. Minta ampun meh iya. Aku laun pansut tadi ka enda ngintu utai dapur. Kita nemu meh aku bisi agan madah kita ka berandau enggau aku, ka betemu enggau aku. Nyadi enggai nyadi ga aku ngeleka utai mekang nalah rumah angus. Pia deh ko Dundang bejako enggau sida iya. Nyadi. Siti aku siti agi minta ampun nadai utai da bantai ku kita laban empai hari begiga ke utai tu agi mayuh ne utai ka dadu ke laban ke baru datai mayuh utai ka kupas pia deh ko Dundang eh nadai ngawa nya igat angat pia deh ko orang nemu kami ukai minta te nya sika betemu deh laban ke. Ninga rita orang nyebut udah datai. Meda laban suba nya meh rita kena manah ke bisi didinga diterima kami nya udah derapuh nyu kumbai mati nya sekali tu nyu bisi datai kati enda enggau nya. Pia ku sida iya nyadi nya empai dep perunding ke nya. Nyadi utai nya tadi kira nadai laban nya dintu meh nya. Tang meh empai dintu sida iya diatu orang ke kumbai mati udah derapuh enggai nyadi enda dintu nya. Semengat iya deh. Nyadi kenu ko Dundang amat baka nya nadai ngawa Dundang, nadai ngachau iya nya. Nyadi nama deh amat meh berita Dundang tu udah datai kenu ko tang Dundang selalu enda minta ampun ngagai sida laban nadai utai denah. Orang ka endal ga datai ngabas iya kiya. Nya ukai nembiak ka bakih aja nya. Orang ketuai datai meh ka nemu pengamat orang ketuai tu. Nyadi kenu ko cherita udah meh sida nya serebak nemu sida iya pulai bela becherita magang. Nyadi nyu nadai entu endur dundang tu ke begiga ke utai ke dempa iya orang nyu majak datai nyumpit penyau kurang kenu ko. Tang ngambi peluang ke mimit-mimit lebuh ke nadai orang lalu nurun aja ngiga utai ngambi ke bisi dempa. Laban kenu ko cherita orang tak nadai entu jenuh endar datai nama nadai entu ngetu endar datai ngagai iya kia nya. Nyadi nyu sinu meh sida iya meda tudah dundang laban ke nadai padi baru datai deh empai bisi bumai semua kenu ko sida serumah iya ke bisi padi meri nya. Nyadi pia mega sebau pan bisi meh meri iya padi laban enggai ke nadai nempa iya. Tang mayuh agi orang meri iya ke udah tutuk ukai padi nama iya berau beras berau ku kami beri orang ke iya ngambi nya ke nyamai agi dintu. Enti beri deh padi ni iya nyembi nya ni iya nutuk nya nyu nadai agi masa iya nunga peluang iya nunga orang. Nyadi nama deh nyau bisi mih iya berau. Semua utai nya udah bisi laban bisi orang nyali. Nyadi pia mega orang ke datai ari rumah garan meri iya. Nemu ga orang rumah lumpung nyu bisi datai ngabas kia. Nyu becherita orang kasih kia laban ke baru datai nadai utai bukai nempa. Ari nya orang nyu beberi kia beras, berau deh. Bebaik ke berau. Kenu ko. Nyo nama nyu udah mayuh mura nemu dundang. Dundang palu bejako. Umbas meh kita beberi ka aku utai ne. Mayuh nya. Pia deh ko dundang. Nyadi ba taun ke bukai maya ke bumai. Enggau ngambi enggau bumai ga anang kita majak meri aku. Pia deh ko dundang laban aku sema nadai berau tu. Idup enggau utai bukai ga enggai kita nangi ke diri empu enggai kena chukup. Enti kita nyu majak meri aku. Pia deh ko dundang aku enda nemu malas nya kita ke nemu aku tu siko kediri aja. Ni maya aku ke malas utai ke diberi kita nya. Pia deh ko dundang kenu ko cherita nyadi dundang tu tadi laban sida iya sigi dia deh endang sigi bisi tanah semua buah ke lama suba. Nya sida apai empu suba deh uhh endang sigi bisi. Tanah. Nya meh ke dintu iya utai ke tanam din endang sigi bisi. Kenu ko bisi betanam ke pisang meh sida nya. Macham utai ke tanam suba tang orang ke ngempu nya lebuh maya dundang ke nadai dia endang sigi sida sebau nya meh nya ke menyadi apai iya. Makai pisang makai utai bukai ke dia. Nya meh iya agi mit suba pisang nya meh ke ditebang sida iya iya ke dempa. Iya ke dempa dundang iya ke danu unyan suba. Pisang sida dundang nya empu da tebang uhh pengenyai unyan suba nya. Nyadi kenu ko utai nya nyudah bisi magang. Nyadi maya nya bisi mega dundang meda pisang nya bisi mansau. Lama nya udah utai pisang ukai nemu mati murang beranak teresak belama deh. Nyadi laban nya ke diintu sebau. Sida agan nya ngintu utai dia, meri utai nya bisi. Laban sida iya ka makai nya deh. Nyadi kenu ko cherita, diatu nyau dundang empu bekuasa utai ba kebun sida dia. Nyadi enti nitih ke unyan nya sigi ngagai madah ke nya tanah tauka kebun sida dundang deh. Tak dundang suba umur 11 taun. Utai ke semak nya temu iya, tang utai ke jauh enda meh nemu. Tang menyadi apai iya tu sebau endang madah manah. Ka ngan nganu unyan meda sebau nya madah. Tang kati ku enda. Nya endang segi amat ngan sida iya. Nadai la anu meka nya eh. Nyo nama deh tak dambi iya pisang. Kenu ko. Pemanah tudah dundang. Enda dundang nya ngantung pisang nya de bilik dia entau ke dapur pisang sida iya ke mansau tebang nya tuai meh nya. Tergantung iya ba. Ruai dia, ukai ba tengah-tengah ruai ba tisi meh. Tang ba semak penama enggau pintu, dia iya ngantung. Nyadi sapa ka makai iya, baka nya ko. Nyadi betul amat orang ke rindu meda dundang ke datai ke iya kenu ko cherita iya ke bebaik ke utai ke dempa baik ke utai dempa nyadi bisi anak mit. Angka nya rindu meda pisang nya mansau kini. Tak minta pisang nya ba dundang. Mayuh sida dia. Nai ambi aja menyampa nadai ensayau ku tai nya utai dempa nya nya digantung ku dia. Pia deh ko Dundang bejako. Lain ga enti utai kena dasuh. Nyun sadau din engkah iya. Pia deh ko Dundang. Kenu ko nyadi ingat unyan tu suba. Pengawa iya empu ke ngantung pisang da sadau suba. Nyu enda nyamai ati iya ingat ke nya. Dundang tu tentu agi ingat ke utai nya. Pia deh ko. Ati unyan din. Tang dundang ukai ngingat ke utai nya. Endang sigi jaku enti utai enda dasuh nempa nyu lalai ke din ne pia. Nya tang unyan laban ngasai kediri budah ngereja utai nya iya bisi berasai enda nyamai kenu ko. Narin sayau ku ne empa aja meh nyedia din nya mengkah ku deruai sapa ka makai nya apai. Pia deh ko Dundang empa pemanah Dundang nya laban utai nya endang sigi utai tau dempa. Nyadi sida iya meda pemanah pengawa Dundang tu. Nadai endur sida iya mantah meh enda apai iya suba manah, indai iya suba manah. Enda meh baka tu. Tu meh chukup mentas Dundang tu. Pia deh ku sida iya. Nyadi, kenu ko nyau ka tiap hari orang datai ngagai Dundang kiya. Nyau nadai hari mindah begiga ke lauk semua Dundang. Nya. Nyadi, iya meh asai Dundang. Nyau nadai meh utai ke ba tempuyung. Nemu kita utai ke tempuyung? Au tempuyung ku kitai iya ke endur kitai engkah salai nya deh. Danyam orang ngena buluh nya nya. Ukai ukai buluh ke nipih nya aul danyam orang manah nya. Gaga ke nyadi ba dalam nya endur engkah salai uhh baka nya ke atas atas para. Kandul ke ukai atas para kandul ke baruh para nya. Nya nyadi utai ke ba nya diundang ngasai ke nya udah ka ambih laban diatu iya makai aja nadai nurun giga nadai hari laban orang ke datai belama lama nya. Kenu ko cherita bisi mati iya ka ngemai orang makai ba bilik iya dia laban berau nyu mayuh deh beri orang tang ngira lauk nadai malu ga legi. Nya, engka orang enggai makai enda belauk. Nyadi, laun iya makai, nganti orang ke nadai. Tang meni maya orang ke nadai, orang agi ka enda nunga iya dia. Kadang-kadang, debai orang makai ngagai bilik orang meh, iya madah empu enggai meh, ukai enggai nama laban ngira makai ba iya empu udah dipanduk ga utai, utai ke bisi. Tang maya nya, salai nyudah ka ambih. Kenu ko, nah, nyadi. Dundang tu tadi kira ngerepas meh nama meh kenempa aku pegila. Enti utai tu nyau nadai. Ka mindah enda nyamai enda ga ninggal ke sida tu. Tak enda ngetu datai ngagai aku kitu. Pia deh ko runding dundang dalam ati iya. Lalu nadai nemu ka mindah. Orang ke enggai badu. Sekali meh kenu ko cherita dundang ke pulai ke dapur iya ke sebana nya tadi. Ka. Minah tang orang dia belama-lama. Dapur ke iya. Ka manduk ke engka utai ke bisi nya meh galau ke ngambi ke bisi nempa iya makai malam legi. Pia deh ko. Nyadi maya iya datai ke dapur kin ngerebak ke tempuyung nya para deh ba para. Ngerebak ke iya peda meh utai ba para nyau penuh babi bisi salai babi salai rusa salai ikan. Tak nadai utai ke nadai. Apo pia ke dudang. Sapa ke nganyung tu kitu deh. Nama tu tak bisi mayuh macam mak tu ditu. Nadai aku tu begiga ke utai tu deh. Pia ke dudang. Nyadi enda munyi kenu ko cherita. Enda munyi laban meda utai nya bisi magang tekenyit nya. Nyadi nama deh ke engka utai ke bisi lalu diintu magang panduk magang-magang kenu ko enda mu nama enggau ruas kini ngagai bula ku tang nya panduk magang kenu ko tinggal kia galau kia mimit aja nyadi udah nya mansau nya mia ke enggau kurang bela makai kia nya orang enda sigi ka pun meka enggau kia rindu amat begulai enggau iya ukai ketegal ka makai utai dundang enda nemu dundang ke bisi utai nya ketegal ka rindu begulai berandau enggau dundang nyadi datai kia magang orang ke ngau ka. Sekali tak dibantai ke dundang lauk kenu ko nya amat mayuh amat lauk dundang. Kemaya meh dek tu nyuluh dundang mayuh meh utai nya kemaya dek nyumpit pia deh. Eh ulih suba nya deh. Lama nya udah. Pia deh ko Dundang. Nadai dempa. Nya meh kada kita ka enggau kitu. Nya kepai aku kitu. Pia ke ko Dundang. Enda Dundang madah ngai ke orang ngai makai utai nya. Nyadi nama deh udah badu makai semua sida iya berandau enggau Dundang pansut ke ruai baru kenu ko. Nyadi pengidup Dundang diatu enda begiga ke lauk pa Dundang enti utai ka ambih utai nya tau bisi. Ba dapur, ba para iya din. Aa penyamai pengidup Dundang amat iya nya kediri aja. Kenu ko cherita, nyadi berau nya mih ake pedih laban empai datai ba maya iya bumai. Nyadi datai ba maya bumai enggau orang bumai bisi mih bulih baka orang mit bumai iya bulih mih padi baka orang nya. Kenu ko aa nyadi sida tu ke tadi nyau begulai nyau datai ari rumah lumpung kenu ko nyau kia begulai enggau Dundang sida iya. Nyadi nyau ke puas puas sida ke begulai ke nya bela nadai nemu Dundang tu bisi pengering bisi penegar nadai laban maya nya sida iya empai kala kena tusah deh. Ari nya sida iya nadai nemu Dundang tu bisi penegar enggau pengering. Dundang agi enda nyamai ati ngagai ibu iya Sebau suba. Ibu iya bini Sebau suba agi enda nyamai. Patut Dundang tu tak nunggal-nunggal deh saut siku nya. Nyadi pia mega ibu iya nya ngasai kediri bisi penyalah lebuh Dundang ke agi mit. Kadang-kadang utai ke enda disengaja disebut Dundang bisi mangki-mangki utai ke dikereja Unyan nya suba deh. Nya meh kebuah Unyan nya nyau malu-malu enda entu ka agi iya besemak enggau Dundang. Tang taja pun nya enggai nyadi iya ngerarika nya laban berimbai bilik. Kenu ko cherita. Nyadi baka nya mega Agan iya ke berandau enggau Dundang. Nyadi Agan tu ngenang ke utai ke nyadi maya seduai ke agi mit suba. Dundang enda nyebut nya tang Agan ngenang nya. Udah nya baru Agan bejako nyadi akih aku tu bisi enda utai ka dipadah ngagai dek. Anang ne enda nyamai ati enti dek ninga aku nyebut utai tu. Tang ka aku enda nyebut tu patut ga tu asai aku pia ku Agan iya nama utai nya dagih. Padah ke dia meh nadai aku tu nganu pedih ati ngagai dek nyebut utai ngagai aku. Tuau ukai nya endang sigi begulai ari mit. Pia deh ko Dundang beketu akih. Aku nemu indai aku agi mit suba tua endang sigi begulai tang indai aku iya ke ngembuan ati kena manah ngagai dek. Aku ulih ngasai ke nya ulih meda nya. Lebuh dek ke ninggal ke rumah tu suba bendar aku nyabak 2-3 bulan nya. Agi nyabak aku, agi enda nyamai. Ngenang ke kini ke tunga dik tak nadai temu. Tu kira nasib dik nyau ulih pulai kitu baru. Wah meh aku nganti utai ke beketu. Sangka tak nadai datai agi tang diatu dik bisi datai. Nyadi nyetua nyu bela udah besai. Aku ka ngari ke ari indai aku minta ampun utai ke udah dikereja indai aku nya. Arap ke enda ngingat ke nya meh nyadi aku taja pa aku iya nya indai aku tang aku enda meh ngari ke iya enti salah. Tang diatu laban utai nya udah lama arap ke indai aku nadai ngingat ke nya lalu pia mega aku minta ampun ngagai dek ngarap ke dek ulih muai nya ari pengingat dek. Pia deko Agan bejako enggau Dundang kenu ko cherita eh nadai nya ngingat ke nya agi deh utai ke udah awak ke udah meh. Pia deh ko Dundang bejako enggau Agan. Nyadi utai ke empai anang ngereja utai ke salah ga. Pia deh ko. Nyadi ninga Dundang nyebut munyi nya dia meh iya lalu ngangau ke indai iya ngasuh ngampun ke pengawa udah dikereja iya ngagai Dundang maya ke agi mit ngambi ke baru ingat ke utai nya. Kenu ko tang maya nya Agan ke ngasuh indai iya ngampun angka iya nemu penyalah diri. Indai iya tak malu enggai ngampun ke penyalah udah dikereja iya lebuh maya Dundang ke agi mit. Bendar meh Agan ngasuh iya ngampun utai ke dikereja suba tang Unyan lalu enggai ngampun ke nya. Nyadi nyu ninga laki iya deh Sebau laki Unyan ninga anak iya Agan tang ngasuh indai iya berandau enggau Dundang ngampun ke utai ke udah dikereja iya. Kenu ko meda bini nya tak enggai ngampun ke iya. Apu. Nyu sampai ke tuai. Nyu ka parai da. Enda nemu berubah. Enda nemu ngampun ke pengawa diri ke udah salah. Kitai nemu diri empu udah ngereja utai salah. Patut minta ampun kitai. Orang udah datai kitu manah enggau kitai begulai. Pia deh ko Sebau. Huh. Huh. Demuh-demuh aja. Angka ngaim nya malu ke diri empu ke udah enda manah enggau orang. Nyadi kenu ko cherita. Dunang ke berimbai bilik enggau sida iya dia berasai enda nyamai. Huh. Berasai enda nyamai laban nyu nangi belama. Iya ingat ke pengenyai ibo nya enda alah tak diberi iya tubai diberi iya utai kena tau dempa ba pemakai lebuh maya iya nadai. Nya utai da kenangi ke Dundang deh. Kelia ukai nya bisi rachun. Tai ipuh nya meh tubai nya meh ke rachun diberi ngagai orang deh. Enti iya enggai meda orang nya. Dundang nangi ke utai nya. Kenu ko nyadi ke puas Dundang ke nyau irau bisi ne pengirau iya meda unyan nya tak enda nesal tak enda ngampun nya iya irau agi ke nya berimbai bilik. Nya dini enda irau iya kenu ko nyadi malam nya Dundang ke tinduk lalu mimpi betemu enggau aya iya Bujang Belang Pinggang. Kenu ko nyadi Bujang Belang Pinggang nya bejaku enggau iya nama utai ke dikirau ke dek angat igat Dundang. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang nya. Anang bangat irau ke utai baka nya deh. Enda iya nya bangat berani ngerachun dek deh. Kitai anak lelaki enti sigi ka mati kiya mati tang dek enda lah mati lebuh utai baka nya. Anang irau dek. Aku tu nemu ngaga iya ngampun ngagai dek enda ibuh dek minta. Uji pegila dek meda. Iya ngampun ngagai dek. Nyadi ingat ke dek. Enti iya bisi minta tulung dek. Tulung dek aja iya. Nama-nama pengawa enti sida bisi bekangau minta tulung. Mansang dek nulung iya. Udah dek nulung nya peda dek. Iya minta ampun ngagai dek. Pia dek ko. Bujang Belang Pinggang bejaku enggau Dundang. Udah nya badu iya ila. Pedih ati ngagai dek. Badu nyimpan pengeringat tauka ati ke jai ngagai dek. Pia deh ko Bujang Belang Pinggang bejaku enggau Dundang dalam mimpi. Kenu ko nyadi tedani Dundang tadi nemu nya mimpi. Apu. Nama tu? Utai ko aya Bujang Belang Pinggang. Tak ngasuh aku nulung iya. Nama utai ke tulung aku. Sida iya berau bisi ga. Semua bisi ga. Aku tu patut minta tulung. Pia deh ko. Dunang berunding kediri. Kenu ko cherita. Nadai sida nya patut minta tulung iya. Orang nya bisi magang utai orang ke diau dia. Iya nya baru patut minta tulung ko iya. Nyadi tawas ari hari siti. Kenu ko cherita. Begau. Sida Sebau Agan sida sebilik nya begau, begau ke indai iya Unyan nya tadi. Tak ka parai kenu ko seput nyau lunga-lunga. Ya. Nyadi nyu balat amat iya nya ka parai baka ke nganti ke mutus ke seput madah ke empu pedih ba rusuk. Rusuk ku pedih. Pia deh ko. Unyan tadi. Nyadi digiga sida iya orang ke nemu berubat sida serumah nya nadai. Kenu ko cherita, kangau siku nadai ga. Nyau sida berumban ngasuh madah ke Manang Majang deh. Nyadi Manang Majang tu ba Rumah Garan. Kenu ko nya nyau sida mansang kin. Sida iya mansang kin kenu ko cherita ngambi ka ngambi manang majang nya begama ngama unyan nya. Manang majang pan sakit ga din. Aaa nama deh nadai penyadi nya ke ka dami nya ga orang ke nemu begama nemu beperubat manang majang nyu sakit baka unyan nya. Pulai baru sida kia nikal baru madah ke manang majang pan nyu sakit ngai nyadi da depadah debai kitu bekeni ku ka ngama iya nya kenya menya din pia deh ko. Sida iya, iya ke dasuh padah tadi. Mati meh unyan tu enti nelak ku tu. Manang nya ke nyau ga sakit din. Nadai nasib meh tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke dia tadi bela berati ke unyan nganti ke mutus ke seput da. Nyadi kenu ko maya nya orang bukai agan empu penyau nyabak meda indai iya. Nyadi sebau penyau tusah ati kenu ko nyadi meda baka nya nyah dundang. Anang meh ngingat utai ke dikereja ibu de nya ke jai dulu suba. Jako mede berandau mede enggau iya. Pia deh ko sida iya bejako enggau Dundang. Nyadi awak ke iya nyamai ati ga mutus ke seput enti utai nya udah dampun ke penyalah iya ke udah jai enggau dek. Pia deh ko Sebau bejako enggau Dundang. Nyadi agan ke nya nyau ka nyabak. Kenu ko cherita, bejaku enggau Dundang ngasuh Dundang nya ngampunka penyalah indai iya suba. Nyadi maya nya, Dundang angka iya bisi ati sinu lalu mansang nunga siku deka mati. Mayuh sida dia bela ngelila laban iya nganti ke putus seput. Iya lalu nanya, Dini pedih dek indai? Iya deh ko Dundang. Nama penyakit dek, nama utai medih dek. Nyu enda entu dapat nyaut semina iya ulih madah ke rusuk iya aja bisi pedih. Pia dek ko. Nyadi meda baka nya Dundang lalu ngama endur ke pedih enta dek. Dek pegai Dundang aja kenu ko. Ukai tak digama dichabut ukai tak baka nya. Tak dipegai Dundang aja. Angkat ke Dundang jari iya kenu ko. Nyadi udah nya Dundang lalu merap iya. Iya perlu merap Dundang sepi baru lantang seput. Nyadi kenu ko cherita tekenyit magang orang dia. Meda iya udah Dundang ke megai indai iya nya indai Agan nya tadi. Indai Agan lalu angkat madah ke seput diri nyau lantang nyau nadai utai ngachau agi. Nyadi mayuh peragam sida dia. Kenu ko, bisi menya ngumbai nya dikereja tauka digaga Dundang, bisi menya madah ke Dundang tu nyelamat ke iya. Tang utai ke temu Dundang tu nadai ngereja utai baka nya. Dundang nya endang sigi amat kasih sinu ke iya meda iya ke nyu ka putus seput. Tang maya Dundang ke megai iya, iya nyu gerai. Kenu ko nya, nyadi berengkah ari sehari nya Kenu ku cherita, iya nadai nyimpan pengenyai ngagai Dundang agi. Iya penyuh berani minta ngampunka utai ke udah dikereja nyebut nya ngagai Dundang. Kenu ko, nyau manah. Nyadi, sida tu pulai manah baru enggau pangan diri taja pa Dundang nya kediri. Tang udah nya, nyau asai ke nyamai Dundang maya ke berapi semua. Ibu iya nya berapi lalu nyangkung iya. Enti nadai berau endang sigi uhh begulai meh sida iya. Sema jaku sida unyan tu empai nutuk semua nadai berau ngedundang ga ambi empa empa begulai. Utai ulih bekenya ga. Nyadi berengkah hari sehari nya sida sebau tu ngasai utai ke ba para dundang din. Utai ke salai dia. Tak enggai ambih-ambih. Nyadi ambih meh ku jaku tau utai nya bisi baru. Bisi dia. Enda nemu sapa orang ke nganjung ngiga salai rusa, salai babi, ikan. Enda nemu ambih. Dundang tu nadai nadai dundang tu berasai ngiga tang utai nya bisi belama dia. Nya. Manah amat bisi orang bukai nulung dundang begiga ke utai nya. Tang enda temu sapa. Nyadi peninga au cherita dundang ba tusun kelima. Leka ke ditu. Nyadi tusun ke enam uhh enda nemu nya udah pansut ke pengering Dundang nemu nya empai anti aja aku enggai madah kita ditu dulu laban kebuah pia ngambi kita empu ngiga kita empu bekeni jalai uhh pengering Dundang tu pansut ila. Ila kitai ninga iya. Ka bisi-bisi meh laba aku ba tusun ke enam tang empai empai temu orang magang bisi pansut mimit-mimit. Nyadi bekeni ku iya pansut dia kitai ninga ila. Terima kasih au ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai.